Míaƒe nuxexlẽ egbea atso Mose ƒe agbalẽ evelia, ta 30/2, kpukpui 80 kɔ ɖe 90. Mose trɔ eye wòde asi toa ɖiɖi me. Elé kpe eve siwo ƒe akpa eveawo woŋlɔ seawo ɖo la ɖe asi. Mawu ŋutɔe kpa kpe eveawo eye Mawu ŋutɔe ŋlɔ nuawo ɖe wo dzi. Esi Yosua se dukɔa ƒe ɣli la, egblɔ na Mose be, aʋaɣli le ɖiɖim le asaɖa la me. Ke Mose xɔ edzi be, menye dziɖuɣli alo aʋasiameɣli sem mele o, ke boŋ hadzidzi sem mele. Esi wote tu asaɖa la eye wokpɔ nyivi la kple ale si ameawo le ɣe ɖumee la, dɔme vee ale gbegbe be wòxlã kpe siwo wolé ɖe asi la ɖi wògbã ɖe toa te. Egbe la míayi míaƒe nusɔsrɔ̃ dzi ku ɖe Mose ƒe Sinai toa lialia zi enyilia ŋuti. Míadze egɔme kple ŋɔŋlɔ kpukpui sia, afi si ke Yesu egblɔ be, nenye be miese Mose ƒe nuŋɔŋlɔawo gɔme ɖe, leke miatsɔ ase Yesu gɔmee? Leke míatsɔ nya Yesue? Míaxlẽ Yohanes ta 5 kpukpui 45 kɔ ɖe 46. Ɖe miexɔ Mose dzi se vavã la, anye ne miaxɔ nye hã dzinye ase, elabe eya ŋlɔ nya ɖi le ŋunye. Ke ne miexɔ nu si wòŋlɔ ɖi la dzi se o la, aleke lawɔ miaxɔ nye nyawo dzi ase? Israelviwo va wu Aƒetɔ Yesu Kristo elabena womexɔ edzi se o. Va se ɖe fifia, ame sia ame xɔe de eme bena Yesu Kristo la, ɛ̃, enɔ xexe sia me kpɔ, enɔ anyigba sia dzi kpɔ. Ke ame woame nene xɔe se be eya ŋutɔe nye Mawu, Mawu ŋutɔe wònye va. Eye ame ka ɖe dzi be ame sia amee xɔe se nenema o. Eye Yesu le gbɔgblɔm be nenye be miexɔ alo ne ɖe miexɔ Mose ƒe nuŋɔŋlɔwo dzi se la, esi ke nye agbalẽ ta gbãtɔ atɔ̃awo siwo ke wole Biblia me, Mose ƒe agbalẽ gbãtɔ va se ɖe Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia si ke Mose ŋutɔ ŋlɔ. Ɖe miexɔ nuŋlɔɖi siawo dzi se la, ke miate ŋu axɔ nye hã dzinye ase. Míabia biabia sia mía ɖokuiwo. Mose ƒe nuŋɔŋlɔ lae nye nu ka? Nu kae Mose ŋlɔ? Kae nye zi gbãtɔ si Mose ŋlɔ nu míekpɔ le Biblia me? Ɖe míexlẽ nu nyuie ku ɖe nu siwo ke dzɔ va yi ŋuti bene míade dzesi susu si ke ta Mawu aɖe mɔ be Mose neŋlɔ nu alo Mawu ƒe dɔwɔna siwo ke da megbe na Mose ƒe nuŋɔŋlɔawoa? Kple ale si wòtsɔ le vevie si ana be míase egɔme be Yesu Kristo la menye amegbetɔ tsɛ koe wònye o, ke boŋ la Mawue wònye. Míaɖo ŋku nanewo dzi na mía ɖokuiwo. Míeɖu nuŋeŋe zã ma si ke míeɖo ŋku dzi be eya nye ŋkeke 50 tututu si ke Israelviwo dzo tso Egipte. Medze míalé ŋku ɖe ɣeyiɣiawo ŋuti elabena Mawu metsona ko wɔna nu nenema o. Ewɔa nu sia nu ɖe game dzi abe ale si ke wòna be woɖe gbeƒãe le nubabla xoxoa me la ene. Eya ta ɣeyiɣi ɖe sia ɖe kple ŋkeke ɖe sia ɖe la, Mawu ŋutɔ ɖoe da ɖi xoxoxo. Eye be míanya ŋkeke siawo la, ele vevie. Eya ta míesrɔ̃e be Israelviwo wodzo le Egipte le ƒe 1446 BC me. Eye ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 50lia dzie. Le Jewtɔwo ƒe kalẽnda dzi. Eye gbe ma gbe la, Yawoɖagbee wònye. Reverend Abraham Park ete ŋu de dzesi ŋkeke tɔxɛ siawo katã le eƒe History of Redemption Series ƒe agbalẽawo me esi ke wònɔ eŋlɔm. Edze egɔme tso ŋkeke gbãtɔ si dzi Israelviwo woɖu Sabat gbãtɔ le esi ke wonɔ gbedadaƒo ƒe mɔzɔzɔ ma me. Edze egɔme kple ga yi me woxɔ mana la. Eya ta date ɖe sia ɖe la, afi sia woɖee tsoe. Ke ɣleti gbãtɔ ƒe ŋkeke 50 sia míakpɔe le Mose ƒe agbalẽ enelia ta 33 kpukpui etɔ̃lia. Ke wova ɖo Sinai toa gbɔ le ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke gbãtɔ dzi. Gbe ma gbe enye Kɔsiɖagbe le ƒe ma ke me. Akpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 80 kpukpui gbãtɔ. Esi ke Israelviwo siwo ƒe agbɔsɔsɔ me le abe 2 miliɔn wova ɖo Sinai toa tea, Mose, ame si ke xɔ ƒe 40 le ɣemaɣi me la, edze toa lialia gɔme. To sia ƒe kɔkɔmea, ele abe mita 2281. Ke ametsitsi sia alia toa, to kɔkɔ sia eye wòagagbɔ le ŋkeke ɖeka ma dzi. Nu ka tae? Bena nubabla ate ŋu anɔ Mawu kple Israel-viwo dome. Eya ta le wo katã me la, Mose elia Sinai toa zi enyi. Zi enyie wòliae eye wòɖiɖi. Eya ta mía ade dzesii be elia toa zi gbãtɔ, zi evelia, zi etɔ̃lia, enelia, zi atɔ̃lia, zi adelia, adrelia kple enyilia. Ke be woɖo Sinai toa gbɔ ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke gbãtɔ si ke nye Kɔsiɖagbe ta la, wo le eŋufɔke si ke nye ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke evelia si ke nye Dzoɖagbe la, Mose lia toa zi gbãtɔ. Tolalia zi evelia anye Blaɖagbe ɣleti tɔ̃lia ƒe ŋkeke tɔ̃lia dzi. Ke etso ŋkeke ɖeka ɖe me, ema nye Kuɖagbe, eya ta zi etɔ̃lia eyae nye ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke atɔ̃lia dzi, enye Yawoɖagbe. Toa lalia kple ɖiɖi zi enelia, eyae nye le ɣleti tɔ̃lia ƒe ŋkeke adelia dzi, gbe ma gbe nye Fiɖagbe. Ele Memleɖagbe la, egalia toa zi atɔ̃lia si nye ɣleti tɔ̃lia ƒe ŋkeke adrelia. Eɖo ŋku edzi be toa lalia zi adelia, adrelia kple enyilia, nenye be wòlia toa la, enɔna afi ma ŋkeke 40 hafi trɔna gbɔna. Eya ta ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke enyilia si ke nye Kɔsiɖagbe la, elia toa zi adelia eye wògbɔ le ɣleti enelia ƒe ŋkeke wuiadrelia dzi, gbe ma gbe enye Yawoɖagbe. Esi ke wòtrɔ gbɔa le ŋufɔke la, egayia ke si ke nye zi adrelia, esia nye ɣleti enelia ƒe ŋkeke wuienyilia. Gbe ma gbe nye Fiɖagbe eye wòtrɔ gbɔ ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 22enyilia, gbe ma gbe nye Blaɖagbe. Ke ŋkeke ɖeka ƒe dometsotso nɔ anyi si ke melia toa o. Gbe ma gbe nye Kuɖagbe ke elia toa zi enyilia si ke nye zi mamlɛa le ɣleti atɔ̃lia ƒe ŋkeke 30lia dzi eye wòtrɔ gbɔ le ɣleti adrelia ƒe ŋkeke ewolia dzi. Gbe ma gbe nye Dzoɖagbe. Eya ta eƒe mɔzɔzɔa dze gɔme alo toa lalia dze gɔme tso Dzoɖa eye wòwu nu le Dzoɖa dzi. Zi gbãtɔ si ke Mose elia Sinai toa, do ŋgɔ la Mawu egblɔ na Mose be, nenye be meɖe tɔwòwo ɖa, nenye be mekplɔ mi tso Egipte la, mia katã miava asubɔm le Sinai. Eya ta Mose eɖo ŋku edzi gblɔ be edze be ne yeayi ɖe Sinai toa dzi. Le ŋkeke ma dzi la, Ŋusẽkatãtɔ ƒe Mawu la eva ɖo kpe nane dzi kple etɔwo esi ke míeyɔna be nubabla la. Eye wòdoe ɖa be megbɔna nu bla ge kple Israelviwo. Eye wògblɔ bena, nenye be meva wɔ nubabla kple mi la, ke miawo abe dukɔ blibo la enea, ate ŋu akɔ abe kpɔɖeŋu me abe Korea nene, miava zu tɔnyewo. Ne èlé ŋku ɖe eƒe Hebrigbe me ŋutia, eƒe gɔmeɖeɖe eyae nye be fiakuku si ke woɖo atsyɔ na, si fia be nu nyuitɔwo kekeake. Menye nunɔlawo ƒe ha ɖeɖe koe mianye o. Esia menye be nunɔlawo ɖeɖe ko ŋuti wòle nu ƒom tso o. Ke fiaɖuƒe me le Hebrigbe me la, míeyɔnɛ be Maleket. Ƒe gɔmeɖeɖee nye fianyenye kple tɔtete. Eya ta esi ke míeva zu nunɔlawo na Mawu la, ke míaƒe dukɔ la, tɔtete ma ava ɖo esi be wòaɖu fia le xexea me godoo, be wòaɖu xexea me katã dzi. Eya ta dukɔ ɖe sia ɖe, ele nye ame ɖekaɖekawo, miawo abe ƒomea ene o alo dukɔ blibo la, si ke ayi ɖe nubabla me kple Mawu la, tɔtete ma ava su esi bene wòaɖu xexea me dzi. Eye emae nye Mawu ƒe ŋugbedodo. Eya ta Mose egatrɔ va gbe ma gbe ke eye wògblɔ be, tɔnyewo, ɖe midi be miayi ge ɖe nubabla me kple Aƒetɔ la? Ameawo katã wolɔ̃ ɖe edzi. Eya ta Mose tsɔ woƒe ŋuɖoɖo sia gbugbɔ yi na Mawu le ŋufɔke be, O Mawu, amehawo lɔ̃ ɖe edzi be nu si ke nèbe míwɔ la, míawɔe. Mawu be, yoo, ke edze be miazã ŋkeke etɔ̃ atsɔ kɔ mia ɖokuiwo ŋutie. Nu ka tae? Elabena be Mawu nebla nu kple ameawo la, eya ŋutɔ edze be ne wòaɖiɖi ava. Eya ta be Mawu neɖiɖi va, edze be woakɔ wo ɖokui ŋuti ne woanɔ kɔkɔe ɖe. Eya ta le Yawoɖagbe ŋdi me la, Mawu ŋutɔ eɖiɖi va toa dzi. Eye Mose gagbugbɔ lia toa gbe ma gbe ke eye wògblɔ be yesusui be gbe ma gbea, eyae anye ŋutikɔkɔdɔ la, ŋkeke si ke woakɔ wo ɖokui ŋuti la. Ke hã menye ŋkeke ma dzi ye o. Nenye be Mawu ɖe mɔ be esia eva eme nenema la, ke Pentekost ŋkekea manɔ anyi o. Elabena gbe ma gbe eyae nye ŋkeke 48lia si ke wotso le Egipte. Eya ta Mawu egana nyanya wo ake be kpɔ egbɔ be ame aɖeke mete ɖe toa ŋuti le eƒe nu vɔ̃ me o elabe nenye be wova nenema la, ɛ̃ woaku. Eya ta Mose egaɖiɖi toa gagbɔ eye wòva gblɔ na ameha lawo be migate ɖe toa ŋuti o. Ke míava ɖo Mose ƒe tolalia zi enelia ŋuti. Gbe ma gbe si ke nye ɣleti etɔ̃lia ƒe ŋkeke adelia, fiɖa magbea, Mawu eɖiɖi va. Eye Mawu sia zi gbãtɔ le xexea me godooa alo le xexea me ƒe ŋutinya nu la, zi gbãtɔ ye nye ŋkeke sia dzi si ke Mawu eƒo nu eye wòtsɔ seawo na. Nu be sewo la le Hebrigbe mea, ne eɖe Hebrigbea me tẽe la, egɔmeɖeɖe koe nye be nyagbewo. Míakpɔ se siawo le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20, kpukpui gbãtɔ kɔe ɖe 70lia. Esi ke Mawu ŋutɔ ɖiɖi va eye wòtsɔ eƒe se ewoawo na ŋkeke ma dzia, eyae nye ŋkeke 50lia tututu si dzi Israelviwo dzo tso Egipte la. Ale si ke wowu ŋutitoto lẽvi la, ale si ke wodo go tso Egipte, ale si ke wova ɖo Sinai toa gbɔ, ale si ke Mose lia Sinai to la, ale si ke wònye ŋkeke 50lia dzi tututue woxɔ se ewoawo. Esiawo katã woƒo nu tso alo wofia nu mí tso ale si ke Yesu woklãe ɖe ati ŋu eye wògatsi tsitre. Eye le ŋkeke 50 megbe tututu le eƒe fɔfɔ megbea, eƒe nusrɔ̃lawo la woxɔ gbɔgbɔ kɔkɔe la. Emae nye Pentekost ŋkeke la. Eya ta Pentekost ŋkeke la, menye ɖekoe wòva ko o. Mawu ŋutɔ ɖo esia da ɖi xoxoxo abe ale si ke míekpɔe fifia la ene. Si ke Mawu gbagbe la gblɔ eƒe nyawo na nu vɔ̃ wɔlawoa, ameawo, esi ke ame ɖeke megblɔe na wo o hã la, wote ŋu dze si ale si ke Mawu ƒe nya la ehiã be woade bubu eŋuti eye woavɔ̃e. Eya ta wogblɔ be magate ŋu axɔ esia srɔ̃ o. Eya ta Mose, wò ya àte ŋu ayi ɖe mía nu eye ava xɔ nya la tso Mawu gbɔ eye nàtsɔe vɛ na mía. Mawu lɔ̃ ɖe esia dzi eya ta tso ɣemaɣi dzi la, Mawu tsɔna eƒe nya la na Mose ke Mose ava gblɔe na Israelviwo. Míakpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 20 kpukpui 40lia kaka va se ɖe ta 23lia kpukpui 23lia me. Eya ta ta 2, 21, 22, 23lia katã wonye seawo. Ke se siawo nye se kawo? Se siawo katã woku ɖe ale si ke Israelviwo ava nɔ agbe le Kanaan-nyigba la dzi la ŋuti. Ke mía katã míenyae bena Kanaan sia la le nu ƒom tso míaƒe gbɔgbɔme ƒe Kanaan ŋuti, heaven alo dziƒo, menye nenema oa? Eya ta nenye be Mawu le nu ƒom na etɔwo ku ɖe ale si ke woava nɔ agbe le Kanaan-nyigba la dzi ŋutia, se sia ŋutɔ kura hã enye kpeɖodzinu le eɖokui si. Ka dzie wòɖo kpee hele kpe ɖom edzi be wo ame sia ame si ke le se siawo sem la, le to ɖom se siawo la, wole Kanaan-nyigba la dzi yi ge. Eya ta ame sia ame si ke xɔ Mawu ƒe nya la, kpeɖodzi ma li be ele dziƒo yi ge. Emae nye ŋusẽ si ke le Mawu ƒe nya la me, ŋusẽ si ke le sea me. Eya ta le zã me gbe ma gbe la, Mose eɖiɖi va tso toa dzi eye wòtsɔ Mawu ƒe seawo katã egblɔe na Israelviwo. Emegbea eŋlɔ agbalẽ gbe ma gbe eye agbalẽa nye nubabla ƒe agbalẽ la. Si ƒe gɔmeɖeɖe kpui ɖe ko la, eyae nye be kpeɖodzi si ke le Mawu kple ameawo dome. Lɔlɔ̃tɔwo, esia nye zi gbãtɔ si ke Mawu ƒe nya ƒe agbalẽa edze egɔme tsoe. Esia na míese egɔme bena nya sia nya si ke le agbalẽa me la enye. Enya si ke Mawu ŋutɔ gblɔ. Esia egafia mí dziƒo ƒe tɔtete si ke le Biblia si. Enye ɖeɖefia tɔxɛ ɖe Mawu ŋuti. Biblia me ƒe agbalẽ 76awo katã wonye Mawu ƒe nya gbagbewo sɔŋ. Eye míakpɔ esia le Petro ƒe agbalẽ evelia, ta gbãtɔ kpukpui 20 kɔ yi ɖe 21lia kple Yesaya ta 34 kpukpui 90lia me. Eya ta Biblia me nyawo la menye nya tsɛ ko wonye o. Biblia menye agbalẽ tsɛ ko wonye o, ke boŋ enye nya siwo ke Mawu ŋutɔ gblɔ. Amen. Elabena esiawoe nye Mawu ƒe nyagbɔgblɔ ewoawo alo eƒe se ewoawo si ke Mose va kɔ de agbalẽ me alo eŋlɔe ɖe agbalẽ me. Ke míade dzesii bena Biblia me ƒe agbalẽ 69awo katã la, wo katã wole nu ƒom ƒo xlã alo ku ɖe se ewoawo ŋuti. Xlẽ Petro ƒe agbalẽ evelia ta gbãtɔ kpukpui 20 kɔe ɖe 21lia. Nu vevitɔ si wòle be mianya lae nye be ame aɖeke ŋutɔ metsona ko ɖea Mawu ƒe gbedeasi si wòŋlɔ ɖi la gɔme le eɖokui si o. Esia fia bena mímate ŋu aɖe Mawu ƒe nya la gɔme ale si ke mía ŋutɔ míedii la o. Elabe Mawu ƒe gbedeasi aɖeke metso ame ƒe lɔlɔ̃nu me wòɖe gbeƒãe kpɔ o, ke boŋ Gbɔgbɔ Kɔkɔe lae nana be amewo ɖea gbeƒã gbedeasi si tso Mawu gbɔ la. Eya ta míaƒe Biblia sia la, Mawu ƒe nya siwo ke wògblɔ yawoe le eme. Yesaya ta 34 kpukpui 90lia. Midi nu miaxlẽ tso Yehowa ƒe agbalẽ me. Wo dometɔ aɖeke mabu loo alo anɔ ɣaɣla ɖe nɔvia o. Elabe Yehowa ƒe nue ɖe gbe, eye eƒe gbɔgbɔe ƒo wo nu ƒu. Eya ta míade dzesii bena nubablagbalẽ si ke Mose dze ŋɔŋlɔm gɔme tso ƒe 1446 BC la enye agbalẽ aɖe si ke Mawu ŋutɔ ɖe mɔ be woaŋlɔ. Wòna mí ɖeɖefia tso Mawu ŋuti. Eya ta le esia katã megbe le ŋufɔkea, ŋkekenyuiɖuɖu ɖe alo azãɖuɖu ɖe anɔ anyi. Woyɔna esia be nubabla ŋkekenyui la. Míakpɔ segbalẽ ƒe ŋutinya sia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 24 kpukpui etɔ̃lia kɔ yi ɖe enelia me. Ke nubabla zã sia ɖuɖu míakpɔe le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 24 kpukpui adre kɔ yi ɖe enyilia me. Míaxlẽ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 24 kpukpui etɔ̃lia kɔ yi ɖe enelia. Míalé ŋku ɖe kpukpui enyilia ŋuti. Eyome Mose tsɔ ʋu la wu ɖe ameawo ŋu hegblɔ be, Kpɔ ɖa, esia nye nu si Yehowa, esia nye nu si Yehowa bla kpli mi le nya siwo katã wògblɔ na mi la nu. Ke Mose tsɔ ʋu la wu ɖe ameawo ŋu. Nya kae wògblɔ? Ɖe wògblɔ be woakafu ʋu la? Ao, ke boŋ egblɔ nya bubu. Egblɔ be, Esia nye nu si Yehowa bla kpli mi le nya siwo katã wògblɔ na mi la nu. Màte ŋu abla nu kple Mawu ʋu manɔmee o. Nu ka tae? Elabena nuvɔ̃wɔlawoe míenye. Eye agbe la, ʋu la mee wòle. Ke ne míelé ŋku ɖe míaƒe nuxexlẽa ŋutia, Mose menɔ gbe tem ɖe ʋua dzi o. Ɛ̃, ʋu le vevi ɖe ya. Ke boŋ eva te gbe ɖe nubabla la dzi boŋ kple Mawu ƒe nya la dzi. Ɛ̃, ʋu la, ɛ̃, dzesi koe wònye ɖe nubabla la ŋuti. Nubabla la ƒe dzesi aɖe koe wònye. Nu kae nye nubabla la boŋ? Meyae nye ʋu la o. Ʋu la ya dzesi aɖe koe wònye, ke nu vevitɔa eyae nye nubabla la ŋutɔ boŋ. Ke be ne míadze sii be ɖekawɔwɔ aɖe alo nubabla le mí kple Mawu dome fifia la. Ʋu la eyae nye dzesi la. Eʋua eyae míakpɔ. Eyae nye dzesi si ke aɖo ŋku edzi na mí. Eya ta ʋu la ɖeɖe dzaa menye eyae wɔna dɔa wòade blibo o. Ke nu si ke de bliboa eyae nye nubabla si ke me Mawu ƒe agbenya la le. Eya ta míegblɔ be ʋu lae nye agbe. Míakpɔe le Mose ƒe agbalẽ etɔ̃lia me. Ta 7 kpukpui 1 kple 40 egblɔ na mí be, Ʋu la mee agbe le. Eya ta nenye be wohlẽ agbe ƒe dzesi ma ɖe ameawo ŋuti, eye wogahlẽe ɖe nubablagbalẽ la ŋuti abe ale si ke wòle le Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta asiekelia me enea. Nya kae Mawu le gbɔgblɔm? Ele gbɔgblɔm na mí bena nubabla si ke yi wɔ kple mí la, ye ŋutɔ yeakɔ yiƒe agbe ana be yeana be nubabla sia ate ŋu anɔ anyi ɖaa. Ɛ̃, matsɔ nye ƒe agbe ɖo anyi ɖe nubabla sia ta. Eya ta nenye be míeɖe ʋu la le emea, ke fia be nu kae bu? Agbe la ebue nye ma. Eya ta esi ke wowɔ nubabla ƒe ŋkekenyui zã sia vɔ la, míeɖo ŋku dzi be do ŋgɔa, Mawu egblɔ na Israelviwo be womegate ɖe toa ŋuti o. Ke fifia Mose, Aron, Nadab, Abihu kple ametsitsi 70 bubuwo la, Mawu eyɔ wo be wova toa dzi. Eye esi ke woyia, nubabla ƒe kplɔ̃ŋudede aɖe nɔ anyi. Ke ɖe nubabla ƒe kplɔ̃ŋuyiyi sia ta la, be fifia woate ŋu akpɔ Mawu, menye ma ɖeɖe ko o, woate ŋu aɖu nu ano nu kplii hã. Ke ezɔa, Israelvi siawo siwo ke wonye kluviwo ƒe 400 sɔŋ, fifia Mawu be wonye etɔ eye wonye bubumewo. Míakpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 22, kpukpui 21 me. Esia ele vevie ŋutɔ. Ekpea, Israelviwo mewɔ naneke o. Kluviwo koe wonye. Kluvi mawo ke koe wonye. Ke be Mawu tsɔ eƒe nya na wo ta la, fifia woƒe ɖoƒe kple woƒe nɔnɔme, nu sia nu tse etrɔ le wo ŋu blibotɔe. Wotso kluvinyenye ƒe ɖoƒe ma eye wova zu amegãwo, wova zu bubumewo. Mawu be, migasusui be ame dzɔdzɔewoe mienye eya tae metia mi be ne ma awu be mianye nye ƒe dukɔ tiatia, dukɔ si ke xɔ asi le ŋkunye me ne mabla nu kpli mi o. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 8 kpukpui enelia kɔ yi ɖe adelia egblɔe na mí be, menye miaƒe dzɔdzɔenyenye tae o, elabena ɖeko miele abe dukɔ susɔeawo ene. Ke boŋ la, ɛ̃, nu si ke mebla kple Abraham, Isak kple Yakob be mana be nubabla sia neva mea, eya tae mele nu blam kple mi ɖo. Eye fifia mele mia yɔm be bubumewo. Ke lɔlɔ̃tɔwo be míele fi be míasubɔ Mawu, be dzi ma nesu neta nɔ mía si be ne míava subɔsubɔƒea. Mefia be míele dzɔdzɔe o alo menye míaƒe dzɔdzɔenyenye ta o. Ke boŋ Mawu ƒe amenuveve ye kplɔ mí. Ame si ke léa eƒe ŋugbedodowo me ɖe asi. Ŋugbe si wòdo ƒe akpe akpewo va yi la, ena be wòle eme vam fifia le mía me. Eƒe amenuveve ye, ŋusẽ si ke le eƒe nya la me ye, ŋutete si ke le eƒe nubabla la me. Emae wɔe be míeva zu Mawu ƒe ame xɔasiwo egbe. Ke le esia megbea, awɔ na wò be esia koe míehiã be míenye bubumewo, míawoe nye Mawu ƒe ame tiatiawo kple ame siwo ke wòbla nu kplii. Ke nu ɖeka si ke gasɔ ya nye be ke ŋkeke 40 siawo ya ɖe? Elabe ŋkeke 1, 2, 3 va se ɖe 7 ta ŋkeke woame 7 pɛ na be míeva ɖo ɖoƒe si ke míeɖo fifia, menye nenema oa? Ke esusɔ ŋkeke 120 eye mía anye be edze be nu tɔxɛ aɖe nedzɔ le ɣemaɣi me, menye nenema oa? Ke nu kae nye nu ma? Esi ke Mawu gblɔ be fifia miezu bubumewo eye nyema agado dɔmedzoe ɖe mia ŋu sɔŋ oa? Egblɔ le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 22 kpukpui 1 me. Mawu gblɔ be, va toa tame eye makɔ kpe gbadzɛ eve na wò, kpe siwo ke dzi meŋlɔ seawo ɖo kple nye ŋutɔ nye ƒe asibidɛ. Nu ka tae esia le vevie ɖo? Hafi Mose ate ŋu awɔ esia la, edze be wòatsi ŋdɔ ŋkeke 40 zã 40. Nutsitsidɔ sia míakpɔe le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia ta 8 kpukpui 8 me. Ke ne míekpɔ Mose ƒe agbalẽ evelia ta 22 kpukpui 22 hã mea, Yehowa gblɔ na Mose be, va gbɔnye le toa dzi. Lala le afi ma matsɔ kpe gbadzɛ siwo dzi meŋlɔ seawo ɖo be nàɖafia Israelviwo la na wò. De dzesii be seawo, esia míeyɔnɛ le Hebrigbe me be yara, si ke eƒe gɔmeɖeɖee nye nufiafia. Ŋkeke gbãtɔ adreawo la mesɔ gbɔ o. Eya ta Mawu gahiã na ŋkeke 40 bubu be ne Mose neva xɔ seawo ne woate ŋu afia ye tɔwo nyuie. Ema tae míesrɔ̃a Mawu ƒe nya ɖo, eme kɔa? Eya ta nufiafia, nu ka fiamee wòle le ŋkeke 40 ƒe ŋutsitsidɔ sia me ɖi? Ŋkeke 40 kple zã 40. Nu kae wònɔ wɔm? Mawu etia takpeƒe gbadɔ la. Esia míakpɔe le ta 25 kɔ yi ɖe ta 31 me. Ta sia agbalẽa ƒe akpa siawo katã ƒo nu tso takpeƒe gbadɔa ŋuti. Nu ka nye takpeƒe gbadɔ? Takpeƒe gbadɔa ya koe nye Mawu ƒe aƒeme, menye nenema oa? Eya ta esi ke Mawu le nyanya nam wo le wo fiam ale si ke woatu aƒe na ye, ale si ke woatu yeƒe takpeƒe gbadɔa, efia bena Mawu ƒe didie nye nu ka? Eƒe didia eya nye be yeava nɔ anyi ɖe Israelviwo dome. Eya ta le toa tame la, Mawu nɔ nu ƒom kple Mose ku ɖe ale si ke Emmanuel ƒe ŋugbedodo ma gbɔna eme va ge. Ke esi ke esia nɔ dzi yim ɖi, ènya nu kae nɔ dzɔdzɔm le toa tea? Toa te fi si ke woɖu azã tɔxɛ ma lea? Esi ke takpekpe gã aɖe nɔ edzi yim le dziƒo ƒe Mawu la kple Mawu ƒe amewo dome la, eye wole nu ƒom tso Emmanuel ŋutia, le toa te ya la, ameawo nɔ fi ma nɔ sikanyivi wɔm. Míakpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 32 me. Ènya nu kae amewo gblɔa? Dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 7 kpukpui 38 kɔ yi ɖe 40. Eɖee fia nu si ke nɔ edzi yim le Israelviwo ƒe susu me esi ke Mose nɔ toa tame. Míaxlẽ dɔwɔwɔ ƒe agbalẽ ta 7 kpukpui 38 kɔ yi ɖe 40. Ke mía tɔgbuiwo medi be yewoaɖo toe o. Wogbe eƒe nya eye tɔtrɔ yi Egipte ɖo susu me na wo. Esia tae wogblɔ na Aron be, Wɔ mawu bubu si akplɔ mí la na mí, elabe Mose sia si kplɔ mí do go tso Egipte-nyigba dzi la, míenya nu si dzɔ ɖe edzi o. Eya ta esi ke Mose menɔ wo gbɔ wonɔ kpɔkpɔm kple woƒe ŋkuwo ta la, Israelviwo va trɔ woƒe susu eye womeganɔ klalo be ne yewoaɖo to o. Nu evelia si ke wɔa eyae nye be wogbe eƒe nya la. Etɔ̃lia, eyae nye be tɔtrɔ yi ɖe Egipte la, eva ge ɖe susu me na wo. Eya ta nɔnɔme ma mee Israelviwo va nɔ. Ke nu kae va dzɔ? Eya ta nu kae va dzɔ? Abe ale si ke míexlẽe le míaƒe gɔmedzedze nuxexlẽa me la, esi ke Mose trɔ gbɔ kple kpe gbadzɛ woame eve siawo, kpe siwo dzi Mawu ŋlɔ seawo ɖo kple eya ŋutɔ ƒe asibidɛa. Esi wòkpɔ nu si ke Israelviwo nɔ wɔwɔm la, exlã kpe gbadzɛ eveawo ɖi le teƒe ma tututu fi si ke woɖu nubabla ƒe ŋkekenyui ma le. Mose ɖe, dziku koe wòkpɔ ya tae wòxlã kpe gbadzɛ eve siawo ɖe anyi be woakaka? Ao. Do ŋgɔ hafi wòatrɔ gbɔ va le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 32 mea, Mose ɖee wòɖe kuku na Mawu elabena Mawu gblɔe nɛ be ɖiɖi va toa te nàva kpɔ nu si ke wɔm tɔwòwo le la ɖa. Mawu la ezɔ eva le gbɔgblɔm be tɔwòwo, amewo siwo ke nèkplɔ do goe ɖa tso Egipte. Mawu megava le gbɔgblɔm be tɔnyewo o, megale eƒe ŋkɔ yɔm te ɖe wo ŋu asɔ o. Egbe nu le ameawo gbɔ xoxo ɖe woƒe trɔ̃subɔsubɔ ta. Esi ke wose ƒe ŋkeke 42 megbe tsã ko ku ɖe Mawu ƒe nya ewoawo ŋuti. Mawu la ena ta le ameawo nu ke Mose ya mena ta o. Eya ta ɖe Mose sia atsɔ kpe gbadzɛ eveawo, se ƒe kpe gbadzɛ sia axlã ɖe anyi be ne woakaka ɖe eƒe dɔmedzoe si ke wòkpɔ le ɣeyiɣi ma me ɖeɖe dzaa ko ta ao. Kpe gbadzɛ mawo ɖe, nu kae wotsi tsitre na? Woawoe nye nubabla la, gbeɖoanyi ma. Eya ta nenye be nu si ke enye gbeɖoanyia woɖee ɖa, nenye be nubabla ma megali o la, ke fukpekpe alo tohehe si ke va. Nenye be eda le nubablaa dzi alo le gbeɖoanyia dzia, magate ŋu ava ameawo dzi o. Ɖe míate ŋu agblɔ be nya si ke Deacon Stephen egblɔ ku ɖe Israelviwo ƒe dzi ŋuti la, menye nenemae míawo hã míaƒe dziwo le egbe o. Eya ta le ŋufɔkea, Mose egagbugbɔ yi ɖe Sinai toa dzi. Ke ma ya, afi mae wòyi va do gbe ɖa le. Míate ŋu akpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 40, kpukpui 40. Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 8, kpukpui 25 kɔe ɖe 28 hã míakpɔe le fi ma. Eye ŋɔŋlɔ kpukpui sia ele vevie ŋutɔ elabe ne ɖe womeɖe egɔme na mí nyuie o la, mímate ŋu ase egɔme be Mose la eyi Sinai toa dzi zi enyi o. Eye Mose ƒe toa tame yiyi la, ɖeko wòatsaka ɖe eme nenema ame aɖeke mate ŋu anyae be zi enyie wòyi ɖe toa tame o. Elabena Jewtɔwo gɔ̃ hã womete ŋu se egɔme ɖe egɔme nyuie be woali da ɖi zi ale si nu tututu Mose lia Sinai toa la o. Eya ta Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia, ta 8, kpukpui 25 kɔe ɖe 28. Eyae gblɔe na mí be Mose eyi toa tame va do gbe ɖa, va xɔ nya ɖe akɔ alo eva tɔ ɖe eme na ameawo. Míalé ŋku ɖe eƒe gbedodoɖa ŋuti. Leke wòtsɔ do gbea ɖae? Medra ɖe anyigba, tsyɔ mo anyi le Yehowa ŋkume nenema ʋuu ŋkeke 40, zã 40, elabe Yehowa ɖoe be yeatsrɔ̃ mí. Tete medo gbe ɖa nɛ be, Aƒetɔ Yehowa, dukɔ sia la, wò ŋutɔ tɔwòe. Mègatsrɔ̃e o. Wò ŋutɔe xɔe ɖe agbe to nu dzɔtsuwo me, eye nèkplɔ wo kple wò ŋusẽ la tso Egipte. Ɖo ŋku wò dɔlawo Abraham, Isak kple Yakob dzi ne nàɖe kɔ ɖa le dukɔ sia ƒe tosesẽ, nu vɔ̃ɖi wɔwɔ kple woƒe nu vɔ̃ ŋu. Ne menye nenema o la, Egiptetɔwo agblɔ be, yewo amewo kpɔkplɔ yi anyigba si ŋugbe nèdo na wo la dzi glo wò. Woagblɔ hã be ɖeko nèkplɔ wò dukɔ la yi gbedadaƒoe be yeawu elabe èlé fu wo. Eya ta esi ke Mose do gbea ɖa alea ŋkeke 40, zã 40 la, egatrɔ gbɔ. Ke Mawu egblɔ be, wò kple ameawo la nyemagatsrɔ̃ mi azɔ o, gake nyemayi Kanaan kpli mi o. Mia ŋutɔ miyi le mia ɖokui si. Nenemae Mawu gblɔe nye ma. Lɔlɔ̃tɔ ŋɔŋlɔ kpukpui sia si ke míexlẽ le Mose ƒe agbalẽ atɔ̃lia sia me fifia la, ame ɖe gale gbe sia dom ɖa ɖe mía ta fifia. Le avu lém le wò kple Mawu dome be Mawu megakpɔ eƒe nu vɔ̃ɖi wɔwɔ la dzi o. Ke boŋ ɖo ŋku wò nubabla la dzi. Ame kae le gbea dom ɖa ɖe tawò? Roman ta 4, kpukpui 33 kɔe ɖe 34. Ekpea nenye be amegbetɔ Mose ate ŋu ado gbe ɖa eye wòatɔ te Mawu ƒe dɔmedzoea, ke Yesu Kristo boŋ ɖe. Ame ka ate ŋu atsɔ nya ɖe Mawu ƒe ame tiatiawo ŋu? Mawu ŋutɔe bua ame be ele dzɔdzɔe. Ɖe ame aɖe ate ŋu abu fɔ mía? Kristoe nye ame si ku, ke gawu la, eyae nye ame si wofɔ ɖe tsitre hã, ame si le Mawu ƒe nuɖusi me eye wòxɔa nya ɖe mía nu. Esia nye susu si dzaa ta Mawu ƒe dɔmedzoe meva mía dzi o. Ɖo ŋku edzi bena le wo katã me la, ame aɖe li si le gbe dom ɖa ɖe tawò. Mose si ke nye amegbetɔ hã ewɔ esia, ke míaƒe Aƒetɔ Yesu Kristo ya boŋ ɖe. Ke míava de dzesi be Mawu gblɔ na Mose be, Megale wo tsrɔ̃ ge o, gake yeayi mayi ɖe Kanaan kpli wo o. Ke ameawo va de dzesi ale si woƒe nu vɔ̃ la do fievɔe. Eya ta woɖe woƒe sikanuwo katã eye wotrɔ dzime vavã. Míade dzesi be ŋkeke ɖeka etso Mose ƒe to lalia la dome. Eya ta Mose egagbugbɔ va wɔ takpeƒegbadɔ ɖe toa te eye wòyi edzi nɔ gbe dom ɖa na Mawu. Eye wògblɔ be, Mawu, ɖe nye ŋkɔ ɖa. Tsɔe ke ameawo, gake nenye be matsɔe kɔ ke wo la, ke ɖem ɖa le wo dome. Etsɔ eƒe agbe kɔ ɖɔli bena nubabla la ate ŋu anɔ ameawo gbɔ. Eya ta Mawu la eva ɖo to Mose ƒe gbedodoɖa asɔ. Mawu eva lɔ̃ ɖe edzi be yewo, nyemagblẽ tɔwòwo sɔ̃ o, eye makplɔ mi yi ɖe Kanaan nyigba la hã dzi. Ke esi ke. Mawu va kpɔ nublanui na wo vɔ la, Mawu gblɔ na Mose be gbe ma gbe kea, eya ŋutɔ nekpa kpe gbadzɛ eve na eɖokui, eya ŋutɔ nekpae. Do ŋgɔ la, Mawu ŋutɔe kpa kpe gbadzɛawo na eɖokui, menye nenema oa? Ke ɣeyiɣi sia me ya, edze be Mose ŋutɔ nekpae, ke ne ŋu ke le ŋdi mea, agalia toa ayi. Mose la, eyae kpɔ ale si tututu wònɔ. Israelviwo womekpɔe o, menye nenema oa? Ke àte ŋu abu eŋuti kpɔa, ɣeyiɣi mawo me, esi ke yi ɖaɖɛ alo dɔwɔnu nyui siawo menɔ anyi si ke woate ŋu atsɔ akpa kpe la o. Ke edze bena atsɔ kpe azrɔ edzi ne wòava nɔ gbadzɛ ɖe. Eya ta ne ekɔ susu kɔ kplɔe ɖoa, akpɔ be Mose la, ekpe fu ŋutɔ hafi kpa kpea. Ɖe nèbu eŋuti kpɔ nu si ke ta Mawu ana be Mose neto esiawo katã mea? Elabena egana be Mose gava to ŋkeke blaene kple zã blaene ƒe ŋutitsidɔ bubu me. Mía akpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 34, kpukpui 22. Eya ta kpe gbadze gbãtɔ eveawo la, wokaka wo alo wotsrɔ̃ wo. Eya ta eke Mose gayi toa dzi ŋkeke 40, zã 40 bubu la, egava wɔ kpe gbadze bubu. Míakpɔ esia le Mose ƒe agbalẽ evelia ta 34, kpukpui gbãtɔ kɔ yi ɖe enelia me. Eya ta ɣeyiɣi sia me hafi Mawu ƒe nubabla la kple le eya kple etɔwo dome la, ete ŋu dze edzi nyuie. Eye Mose eɖiɖi va, eye Biblia na míse egɔme be Mose ƒe mo nɔ keklẽm. Ɖe ema ta, ale si ke eƒe mo nɔ keklẽm ta la, amewo mate ŋu akpɔ eƒe ŋkume o. Eya ta ŋutinya sia ewu nu ale be ɖe ema ta la, wova kɔ motsyɔnu tsyɔ Mose ƒe ŋkume kple susu bena amewo mate ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe si nɔ eƒe mo la o. Biabia zɔ lae nye be le ŋkeke 40, zã 40 ƒe ŋutitsidɔ woame etɔ̃ sia me ɖe, nu ka tae Mawu ƒe susu le kpe gbadzeawo dzi ɖo? Nu ka tae ŋusẽkatãtɔ ƒe Mawu la akɔe ɖo eɖokui dzi bene yeatsɔ ye ŋutɔ yeƒe asibide aŋlɔ seawo ɖe kpe gbadzea dzi ɖo? Kpe gbadzeawo ɖe nu kae wotsi tsitre na? Zekaria ta 7 kpukpui 20 egblɔ bena. Na míse egɔme be míaƒe dzie mía axlẽ. Wona woƒe dzi ku atri ale be yewomagase se la kple Yehowa, aʋakɔwokplɔla la ƒe nya siwo wògblɔ ɖo ɖa to eƒe gbɔgbɔ kple eƒe gbeƒãɖela siwo nɔ anyi le blema dzi o. Le esia tae dɔmedzoe tso Yehowa, aʋakɔwokplɔla la gbɔ va ɖo. Nenye be wobe nane ku atri la, efia be enua esesẽ paa. Eye wògblɔ be Israelviwo ƒe dzi la, eku atri. Nu ka tae? Eye be womele dzesi dem Mawu ƒe nya la, eyae nye Mawu ƒe gbɔgbɔ. Tso Zekaria ta 7 kpukpui 20 ƒe agbalẽa me la, míese egɔme be woƒe dziwo mete le dzesi dem Mawu ƒe nya la o. Eya ta nenye be míekpɔ Mawu ƒe nya la ɖe, agbalẽ wònye woŋlɔ na mí loo alo Mawu ƒe gbɔgbɔe wònye. Nenye be míehe míaƒe Biblia eye míekpɔ Mawu ƒe nya la abe agbalẽ ko wònye woŋlɔ, ke menye Mawu ƒe gbɔgbɔ o la, ke míaƒe dziwoa, egaku atri. Nenye be esia edzɔ la, ke motsyɔnu ma agakpɔtɔ anɔ Mawu ƒe gbeƒãɖela kple ameawo dome. Mate ŋu akpɔ Mawu ƒe ŋutikɔkɔe la le eƒe blibonyenye me o. Na míaƒe susu nenɔ alo míaɖo ŋku dzi ale si ke nubabla gbalẽ la le. Ale si ke wònɔ le eƒe nɔnɔme gbãtɔwo me. Nenye be eta xɔ esiawo dzi se nyuie be esiawo nye nudzɔdzɔ siwo ke dzɔ le 1446 BC me la. Ke Biblia me ƒe nubabla xoxo ƒe agbalẽawoa, nya sia nya si ke le fi ma la, menye ɖeko wòanye ŋutinya na wò ya nànɔ kpɔkpɔm anɔ xexlẽm ko nenema o. Eya ta Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta etɔ̃lia, eɖe egɔme nu si tututu dzɔ ɖe Israelviwo dzi la na mí. Míaxlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta 3 kpukpui 40 kɔe ɖe 40. Woƒe susu me do viviti kokoko elabe va se ɖe egbe gɔ̃ hã la, ne woxlẽ mawunya tso nubabla xoxoa me la, motsyɔnu ma gale mo nɛ ko. Ɖekawɔwɔ kple Kristo me ko motsyɔnu sia ɖena ɖa le. Le nyateƒe me la, nenye be woxlẽ Mose ƒe agbalẽawo na wo egbegbe gɔ̃ hã la, ɖeko wogawɔna abe ɖe wotsyɔ nu woƒe susu dzi ene. Ke ne ame aɖe trɔ ɖe Aƒetɔ la ŋu la, motsyɔnu sia ɖena ɖa. Eya ta va se ɖe esime Israelviwo xɔ Aƒetɔ Yesu la de mea, motsyɔnu ma aganɔ anyi. Esia efia be Mawu ƒe nya la, ale si ke wòdze be woakpɔe woase egɔme la, manɔ nenema o. Womegbɔna ewɔ ge nenema o. Ke ezɔa, nu kae nye tɔtrɔ ɖe Mawu ŋu? Be nutrɔ ɖe Mawu ŋua egɔme ɖe? Ele nu ƒom tso Aƒetɔ la ŋuti na mí eye Aƒetɔ la, eyae nye nu ka? Eyae nye gbɔgbɔ la. Eye fi si ke Mawu ƒe gbɔgbɔ la le la, ablɔɖe ye le teƒe ma. Ablɔɖe si ke ɖe mí tso bablawo katã me. Kpukpui wuiadrelia. Azɔ la, Aƒetɔ lae nye gbɔgbɔ la, eye afi si Aƒetɔ la ƒe gbɔgbɔ le la, ablɔɖe hã le afi ma. Ke woɖe motsyɔnu la ɖa to mo le mo na mí katã, eye míele Aƒetɔ la ƒe ŋutikɔkɔe kpɔm abe ahuhɔ̃e me wòle ene. Wole mía trɔm ɖe eƒe nɔnɔme me, eye míaƒe ŋutikɔkɔe le dzidzim ɖe edzi. Aƒetɔ si nye gbɔgbɔ lae le esia wɔm. Eya ta nya ka gblɔmee wòle? Eyae nye be nenye be mítrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋutia, woaɖe nubabla xoxoa ƒe motsyɔnu ma ɖa. Eye nenye be míetrɔ ɖe Aƒetɔ la ŋu, ame nye Aƒetɔ la? Eya nye gbɔgbɔ la. Eya ta nenye be míete ŋu de dzesii be gbɔgbɔe wònye la, ke ate ŋu atrɔ míaƒe agbewo hã. Nu kae nye gbɔgbɔ la? Esia nye nubabla yeye la si ƒe ŋugbe Mawu do. Enye le tsã ɣeyiɣi mawo me esi ke meŋlɔ seawo ɖe kpe gbadzewo dzi o, ke ne ɣeyiɣia de la, maŋlɔ seawo ɖe miaƒe dziwo dzi. Míaxlẽ Yeremiya ta 31, kpukpui 31 kɔe ɖe 33lia. Yehowa be, Kpɔ ɖa, ɣeyiɣi gbɔna esime mabla nu yeye kple Israel ƒe aƒe kple Yuda ƒe aƒe. Eya manɔ abe esi mebla kple wo tɔgbuiwo esime melé woƒe alɔnu hekplɔ wo tso Egipte-nyigba dzi la ene o. Nye nubabla si wotu togbɔ be menɔ na wo abe srɔ̃ŋutsu ene hã, Yehowae gblɔe. Ke Yehowa be nu si mele babla ge kple Israel dukɔ la ŋkeke mawo megbe lae nye esi. Matsɔ nye se la ade wo me, eye maŋlɔe ɖe woƒe dzi ŋu. Manye woƒe Mawu eye woawo anye nye dukɔ. Nenye be 1446 BC Mawu ŋutɔ ɖiɖi va eye wòŋlɔ nu, wòŋlɔ seawo ɖe kpe gbadzewo dzi kple eƒe asibidea. Ke wò ya bu eŋuti kpɔ nenye be Mawu ŋutɔ ɖiɖi va eye wòva ŋlɔ seawo ɖe wò dzi dzi. Mawu la, edo ŋugbe sia eye nyateƒe la, ewɔ ɖe edzi. Elabena Yesu Kristo, esi wogbɔna klã ge ɖe atitsoga nua, egblɔ be ʋu si ke mekɔ ɖi la, yae nye nubabla yeye la. Abe ale si ke woɖo kpe nubabla la dzi to nubabla ƒe ŋkekenyuiɖuɖu ma me la, Yesu Kristo hã ewɔ ema ke. Eye esia eva eme le mɔ yi tututu nu Mawu di be ne wòava eme le. Mateo ta 20/6, kpukpui 20/4. Nye ʋue wònye wotsɔe ɖo kpe Mawu ƒe nubabla la dzii. Wokɔe ɖi ɖe ame geɖewo ta be Mawu natsɔ woƒe nu vɔ̃wo ake wo. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 11, kpukpui 20/5. Kplu siae nye nubabla yeye si dzi woɖo kpee kple nye ʋu. Yesu lae na be nubabla yeye la eva eme. Nubabla ma si ke tae alo esi ke míekpɔ to Mose ƒe tolialia zi enyi ma sɔŋ me. Nubabla yeye si ƒe gbeƒã Yeremiya eɖe gbeƒãe le Yeremiya ta 31lia me. Eya ta ɖe dɔ si ke Yesu va wɔ ta la, Mawu ewɔ mí nubabla yeye me viwo. Xɔe se bena ebla nu yeye kpli wo xoxo to Yesu Kristo dzi. Kpɔ Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia ta 3, kpukpui 6 kɔe ɖe asiekelia. Eyae na nu sia nu si míehiã la mí be míanye nubabla yeye la ƒe dɔlawo. Womeŋlɔ nubabla yeye sia ɖi o, gbɔgbɔ la mee wòle. Nubabla si woŋlɔ ɖi la wua ame, ke gbɔgbɔ la ya naa agbe. Nu kae nye gbɔgbɔ la? Yesu egblɔe bena, Nya siwo gblɔm mele na mi la, menye nyawo koe wonye o, ke boŋ wonye gbɔgbɔ kple agbe. Míakpɔ Yohanes ta 6, kpukpui 60/3. Gbɔgbɔ lae naa agbe, ke amegbetɔ ƒe ŋusẽ mele ɖeke me o. Nya siwo megblɔ na mi la nye gbɔgbɔmenya siwo me agbe le. Eya ta lɔlɔ̃tɔwo. Be Mawu ena be nubabla sia eva me xo taa. Esi ke míete ŋu va eƒe aƒe me, eƒe takpeƒegbadɔa me egbe la. Míexɔa eƒe nya si ke nye nyateƒe kple gbɔgbɔ ɣeawokatãɣi si ke míeva teƒe sia la. Esia ta Mawu egblɔ be, Miaƒe dziwo la meganye dzi kuatriwo sɔŋ o. Ke ezɔ la, minye nye ƒe agbalẽwo boŋ. Míawoe nye Yesu Kristo ƒe agbalẽwo. Míaxlẽ ŋɔŋlɔ kpukpui sia. Korintotɔwo ƒe agbalẽ evelia, ta 3, kpukpui 2 kɔ yi ɖe enelia. Ao, míawo ŋutɔe nye míaƒe agbalẽ si woŋlɔ ɖe míaƒe dziwo dzi, si ame sia ame nya hexlẽna. Edze ƒãa be Kristo ƒe agbalẽ míenye míexɔ vɛ. Menye nuŋlɔtie wotsɔ ŋlɔe o, ke Mawu gbagbe la ƒe gbɔgbɔ wotsɔ ŋlɔe. Gawu la, menye nuŋlɔkpe dzi woŋlɔ agbalẽ sia ɖo o, ke boŋ amegbetɔwo ƒe dziwo dzie. Míate ŋu agblɔ esia elabe le Kristo ta míeka ɖe Mawu dzi. Ɛ̃, eya ta menye ame si ke nènye ta loo alo dɔ si ke nèwɔ ta o, ke boŋ ɖe dɔ si Kristo wɔ tae. Wowɔ mí míeva zu Mawu ƒe agbalẽwo. Shiloh la, ẽ, Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe agbalẽe wònye. Xexea me katã nakpɔ. Amen. Mina kakaɖedzi sia nenɔ mía si le míaƒe gbawotsyogbe ƒe agbenɔnɔwo me. Míado gbe ɖa. Mía Fofo si le dziƒo, míeda akpe na wò geɖe be èɖe mɔ na mí be mɔnukpɔkpɔ sia su mía si be míagbugbɔ alé ŋku ɖe ŋutinyawo ŋuti, ale si ke Mose ʋli vevie be Israelviwo ava nye wò nubablaviwo. Ke Fofo míeda akpe na wò hã ɖe Yesu Kristo ta be ètsɔe na mí eye wòle dɔ wɔm enuenu zã kple keli bena míawo hã míakpɔtɔ anɔ nubabla sia me kpli wò. Míaƒe gbɔdzɔgbɔdzɔwo katã me hã. Fofo míedo gbe ɖa bena àyra míaƒe dziwo, bena míaƒe dziwo mava aku atri be maɖo to o, ke boŋ dzi si ke alɔ̃ be yeaxɔ Yesu Kristo de eme faa awɔ ɖe eƒe ɖoɖowo dzi la, yae anɔ mía si. Eye míakpɔ dzidzɔ le wò nya la me ɣeawo katã ɣi. Ɖe mía ŋuti bena míaɖo to wò nya la ɣeawo katã ɣi, menye be ame ɖe be míwɔe ta o, be míanɔ esusum be edze be míawɔ nane hafi míava zu ame dzɔdzɔewo o. Ke boŋ Fofo wò la, èwɔ mí ame dzɔdzɔewo xoxo elabena ètsɔ wò nya la na mí. Fofo, ezɔ akpe ɖe mía ŋuti bena míaka ɖe wò nya la dzi eye míawɔ ɖe edzi hã. Bena míate ŋu anɔ míaƒe agbewo le gbɔgbɔme ƒe Kanaan ma, dziƒo vavã ma le anyigba sia dzi. Abe ale si ke nèdo ŋugbe na mí la ene. Akpe na wò ɖe ɣeyiɣi yayra sia ta zi ɖeka ake. Le Yesu ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Amen.